Makanya dengan partai mantong golom organisasi laén. Peu keuh HMI, KNPI, peu keuh macam-macam. Jadi na tiha ureuëng droeneuh keunan. Nyoe kan peureulée ta mapping dan nyoe kekuatan CCPI melalui organisasi dan partai lokal sehingga rab 3/3 masyarakat gampông di Aceh nyan ka terlibat. Maka ketika situasi tertib sipil di Aceh, mamandum ureuëng-ureuëng gampông nyan ka gadôh geuh. Ka siteungoh sadar geuh. Maka untuk tapeusadar dalam perjuangan nyoe, geutanyoe harus ta mapping. Ha. Tanyoe hana watée lé tacerita sijih kiban nyoe teuh imum ka. Keupeue dak tanyong imum? Geutanyoe jak u meuseujid, geutanyoe jak u meulasah, tapeujak peurintah Allah, peue meucih teungku imum, hari tanyoe harus taseumayang, meunyoe hana teungku imum hana seumayang. Jadi meunyoe hana peumimpin dong ikeue hana peugét peujuangan, dong droe ju. Jadi bék lé peugét alasan nyoe soe teungku imum, soe nyoe soe jih, lagée buet cuak-cuak peugah haba lawét nyoe, bék lôn seubut nan lah. Hana tudong peumeurintah lagée wali peugot, hana panglima, hana nyoe, hana jih. Nyan peujuangan Aceh adalah fardhu ain. Bék tatanyong soe teungku imum, soe teungku khatib lé baju jak bak Jumat lagée uroe nyoe. Meunyoe hana jeulaih teungku khatib, hana jak Jumat man. Pakon tadong droe laju? Nyoe di sinoe lôn kalon ka leumah cara seumiké ureuëng Aceh karena udeb dalam situasi dijajah. Watée tadeungoe haba-haba ureuëng Aceh nyan, awak Aceh Merdeka lôn meuhaba. Oh, ka tudong hun hana meusaboh, ilôn meunyoe hana jeulaih hana kutem nyan, watée peugah haba nyan ka lagée kon droe nyan. Keupeue peugah bak gob, droe teuh soe. Antara hak dan tanggung jaweueb kan saban. Jadi ketika tapeugah mapping nyoe, nyoe keuh nyoe peungaruh nyang peureulée. Geutanyoe teupeue, meunyoe nyoe hana tateupeue, geutanyoe hana jeuet tapeugah Aceh Merdeka. Nyoe dasar pemahaman gini. Lagée geutanyoe tatamong lam saboh rumoh, ha? Ataupun sidroe ureuëng syik geutanyoe hana geutudum padum droe aneuëk geuh, padum droe syedara geuh nyang pajoh bu di rumoh nyan. Meunyoe ka tatudum ureuëng pajoh bu di rumoh nyan, ka tatudum tagun bu. Hana deuk ataupun hana leubeh, hana mubazir bu geutanyoe. Jadi di sinan letak kekuatan di dalam ekonomi saboh rumoh tangga nyan. Padum droe sinyak geutanyoe? Limong. Padum droe ayah ngon mak? Dua, tujoh. Padum droe ureuëng teuka keunan? Kan beureuti lagée tanyoe kenduri. Pun dak peudeuk gob, meunan cit situasi perjuangan. Lôn kalon lagée dua lôn peugah haba beuklam menyangkut dengan kaderisasi. Nyoe anco perjuangan kan karena ureuëng hana jiteupeue, na kon, oh, hana ka peugah sapeue lagoe. Hana ka peugah nyoe, hana ka peugah jih. Kiban peugah jiteupeue sapeue that. Belom pengaruh politik bunoe nyang tapeugah. Di gampông rab 3/3 masyarakat Aceh ka terlibat di dalam sistem praktis langsung, berpolitik praktis ikut. Terlibat perangkat, jeuet dari perangkat gampông, perangkat organisasi, jeuet keu perangkat partai, peu keu partai nasional, peu keu partai lokal. Nyoe na soe peugah kajian ada kan? Hana teungku. Lakée ma. Ilôn hana carong teuma. Watée lôn kalon, oh, apa Aceh. Ka meuramah tumpok. Hah? Ibeudôh sipa-i, dipeurintah ureuëng-ureuëng Aceh nyang ka teunggik-inggik teungeut-teungeut di antara teungoh sadar geuh, iteupeue sapeue talée udeb, ka jeuet keu lamiet Jawa. Alai hei lé camat, baga-baga, hei camat nyan pih ka lheueh hei lé Jawa nyang meurugom boh kreh. Padahai hana Jawa di gampông nyan. Tapi ureuëng Aceh. Tapi persis lagée sikula geutanyoe, tanoh geutanyoe, sikula geutanyoe, bangunan geutanyoe, guru geutanyoe. Trok bak buku ka buku Jawa. Ka tuléh ini Budi, ini Bapak Budi. Pane Budi di Aceh? Nyan kan si Mae, si Suman, Ali Baca. Ini Budi, pane Budi Batak, na si Marpaung. Di Padang si Ucok, nyoe ka lheueh ulang ka si Thon ka leupah. Pane Budi ka abéh peujawa ureuëng, mulai dari Aceh sampai Papua. Pane Budi Papua nyang na keu si Rumbiak. Si Ronald. Ka abéh peujawa ureuëng. Nyang beudôh peugah droe profesor, doktor, S3, PhD, utak lamiet. Nyang di Banda Aceh, di peukheun di Lhokseumawe, teutap ibu-ibu kota kabupaten hana lé peugah basa Aceh. Cukup meuié janeng tu. Nyang peureulée nyang leubeh paléh nyang inong-inong. Peureulée inoe ka terbentuk TP PKK, tim penggerak PKK. Ha, Pancuri, pancuri keuluwarga. Nyang dicue-cue na, nyang inong hana lé peugah haba. Jeuet takheun bansa Aceh je. Mulai inong, lakoe, kantô hana lé peugah bahasa Aceh. Tapeugah, tapeugah peumimpin ni ceurapée-ceurapée bulut nyoe. Lôn kira ka cukup jeulaih. Kezaliman yang dibungkuh dengan Islam. Ha, apa kheun, syaitan-syaitan yang berjubah, nyoe wajéb tapicrok ya Aceh. Karena cukup jai syaitan-syaitan yang berjubah, syaitan-syaitan yang menjanggut, dipeubloe agama, dipeubloe doa demi kepentingan penjajah. Tetap semangat dan istiqamah, wajéb lawan kezaliman di muka bumoe Aceh nyan, sehingga Aceh tapeugisa kali di Allah nyan saboh keumuliaan bagi geutanyoe. Tamudeb dengan Islam, tamumati dengan Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Man, demi tegaknya perjuangan geutanyoe. Nah, rakan-rakan, teumanyong. Nyan dikira jih bang ka kupiah nyan ka malem, ka nyoe, ka jih. Cukup bangai, ka ipeue bangai ureueng Aceh. Ketua PKI di NID tu kupiah. Tuar Abi ka ijok keu gob. Sabab kan ka seungtara jih, ka deuh jih. Input dari ramé lahé teungku-teungku Pancasila tu. Ha, peue fungsi teungku-teungku bunoe, teungku-teungku Pancasila ngon ulama Pancasila? Awak dayah peue? Han jeuet geucegah keuzaliman nyan. Meunyo han geujeuet keupeue nyan? Nyang MPU hai jak nyang mai. Nyang Huda hai jak nyang mai. Ka abéh rata hotel, rata lonte aneuk dara tu kan. Hai jak awaknyan. Nyang ipajoh gaji nyan. Hah? Watèe tapeugah, pike takheun keu ureueng nyan. Nyang geukheun keuzaliman, karena pakon? Sistem sekuler. Teuma nanggroe Islam hana ata nyan jih. Teuma ureueng inong hana yue harkat ureueng inong. Lam Islam hana ureueng inong yue harkat. Bantu lakoe na. Nyan lakoe mukat, ya, bantu lé ureueng inong. Tapi hana geuyue ureueng inong harkat. Karena dalam Baitul Mal, dalam bentuk lapan boh snef nyan, ka lheueh geuatur trok bak inong balè. Dijamin oleh negara. Ci jak Brunei Darussalam, kan? Ha. Nyan teungku-teungku Pancasila haram jadah uroe nyoe di Aceh, peue peugah? Umat ka geuteunak, kiban bèk tateunak, ipeubloe agama. Ha? Kiban bèk tateunak nyang haram jadah mandum. Awak seutôt sekuler, awak seutôt Soekarno. Hana seutôt peurintah Tuhan, peurintah Allah. Ha? Menganggô, anggô, menganggô, ikeue ya geudak apa dua. Kan cukup biadab ka ureueng nyan. Kan cukup seudeh tadeungoe aneuk dara habéh jeuet keu lonte online tu nyang rata hotel. Nyang peulom nyan keunan peue hotel nyang di Blang Padang bak sagoe nyan. Nyan kan sipa-i du inan habéh pap aneuk inong-inong gob di inan. Cukup keu jahé kaya Aceh nyan. Islam nyan di ipeumalèe geutanyoe. Wajéb peuteubiet sipa-i nyan di Aceh. Masuk antek jih uroe nyoe. Nyan inong-inong peunjabat sipa-i uroe nyoe, bukan peue-peue peunjabat nyan, ya, keunan ceurapée bulut nyan. Nyan bahasa ma hana ipeugah lé cukup paléh. Hana ipeugah bahasa nè, hana lé. Ikira nyan kolot ipeugah. Jadi poin jih Teungku Bayu, pencuri bèk tapeutupat ngon pencuri. Ha? Pencuri jih payah tasama jih. Lagèe nyan najis dalam Islam. Hana timoh pencuri nyan ketika berlaku hukum Islam. Bukti jih di Brunei kan. Hana pencuri Brunei. Meu di Belanda mantong hana lé penjara kosong. Kan tapeugah teuma nanggroe, kiban tapeugah. Kan bak peuet boh cuak, keulompok peuet boh cuak kan. Jawa hana ipeureumeun di Aceh. Lôn kira ka cukup jeulaih, jeuet tadiskusi. Lôn siat lôn treun, na su-su jeuet tajaweueb. Meunan ilèe, tetap semangat di sekolah, wajéb lawan keuzaliman di Aceh. Gèt, terima kasih. Teungku Bonsai, kiban? Silakan. Oh, Teungku Bonsai kampung kah? Na, na mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullah. Jroh, terima kasih Teungku host. Nyang nyoe ka neutanyong Teungku Bonsai peukara mafia tanoh. Oke, lanjut. Jadi Teungku Agam meunoe, nyoe kisah nyata, kon kisah karangan, kon kisah kira sambung haba gob. Nyoe peristiwa yang terjadi ateueh diri lôn. Lôn ka lôn jak meurantau keunoe Malaya ka 40 thon. Jadi hai barokon na silôn woe, hana peukheun, hana that peureumeun masalah woe, siuroe dua uroe meunan beurangkat laju. Jadi dikarenakan di Aceh na tinggai keluarga lôn mantong, hai adék lôn mantong tinggai. Hai na lah harta warisan nyang geutinggai lé ureuëng chik nyang ka meuninggai na lam gampông. Saat lôn woe 2 thon nyang ka u likot, peukheun mendapati dayah ka idong ateueh tanoh lôn. Nian ilôn hana lôn teupeue nyang bahwa tanoh nyan ka meupeukara ngon dayah. Jadi keutika lôn woe ilôn hana lôn teupeue, lôn peugah lagée biasa lôn jak cah hai lôn kalon na rangkang inan na hai dayah idong inan ateueh tanoh. Hai tapeugleh tanyoe, hai kira biasa lah peudong balée ateueh tanoh tanyoe, oh, pane na masalah that. Jadi tiba-tiba i teungku nyan geuteubiet, geukheun, "Hai bang, nyoe tanoh nyoe ka milék lôn." Lôn tanyong, "Kiban cara milék droen nyang kon-kon neupeugah nyan teuk tambok, hai gata lah lôn, hai kreueh, kreueh lôn meutukan gata, kreueh." Jadi geumeudong lom, "Oh, nyoe berarti na keusungguhan, berarti ka beutôi." Lôn, nyan, kira na bentrok dah bacut. Jadi ka bentrok, ka leupie lôn hôi teuka nyan lôn tanyong, "Kiban cara tanoh nyoe jeuet keu milék droen? Sedangkan droen neupeue tanoh nyoe adalah tanoh lôn." Ha, kheun lé teungku dayah, "Tanoh nyoe ka geuwakaf lé kak droeneuh keu lôn." Jadi lôn kheun, "Droeneuh ureuëng jak beuet. Peue neubeuet bak lapék kitab, peue huköm neupakée?" Sambe lôn boh peubandingan. Lôn boh peubandingan, nyan rumoh blah déh tanoh nyan na rumoh saboh. Lôn peugah neujak cok keu droeneuh lé. Jeuet neujak cok. Jadi nyang keu meunan na Teungku Fadlon kiban solusi jih nyan ata-ata lagée nyan. Jadi keududukan tanoh nyan ka milék dayah. Inoe ka meupeukara, hai ka meupeukara lah, kita pane dak bi tanoh tayong. Jadi geupeugah lé Teungku Dayah nyan, lôn tanyong kiban ceurita rhot keu droeneuh. Geupeugah kak droeneuh ka geuwakaf keu lôn. Ka geujok. Kiban geujok nyang tanoh gob. Ureuëng awak sekalipun gobnyan kak lôn, tapi gobnyan hana hak untuk geujok keu droeneuh. Dikarenakan ilôn geupemberitahuan, hana kuteupeue hana. Seandai jih mungkin neupeugah gét-gét ataupun kak lôn geupeugah gét-gét, mungkin jeuet lah. Nyoe tiba-tiba ka na rampas tanoh lôn nyoe, hareuem neupeudong dayah tanoh lôn nyoe meunan teupeue. Halo. Jadi meunan Teungku Fadlon, kiban menurut pandangan droen nyoe nyang salah saboh nyang peue kheun peristiwa nyata nyoe. Oh, dan saboh teuk peristiwa teungku nyang sama cit. Nyoe nyang keudua. Ketika teungku nyang di bawah MPU ipeudong dayah lé ureuëng laén, nyoe teungku nyang sama peristiwa di teumpat ya, dalam kawasan nyan cit. Teungku dayah nyoe dimiyueb daripada MPU, dimiyueb badan dayah. Jadi di kandang na teudong saboh dayah. Dayah nyan hana tundok keu MPU, hana tundok keu badan dayah. Kira jih cara inisiatif sabe keudroe-droe nyang geupeugét. Óh lheueh nyan, dikarenakan mungkin hana sependapat ataupun peue kheun, mengganggu kepentingan gobnyan, sehingga nyang dayah nyang hana tundok keu MPU, dipengaruh MPU, dipengaruh badan dayah, dipengaruh nyan gantoe agama, sehingga dayah nyang teulibat nyan dijak lhôh.